rydyn ni yn dysgu chydig mwy am offerynnau cerdd. Mae bob offeryn cerdd yn ffynhonnell sain ac yn dirgrynu mewn rhyw ffordd. Dyma ffidil fi ar bwa. Mae ffidil gyda 4 tant. 1, 2, 3, 4. Dyma'r noda G, D, E, A. Mae bwa'r ffidil yn crafu'r tant sydd yn dirgrynu a creu sain. Gallu newid traw y sain drwy rhoi dim bysedd ar y tant fel hyn. Nesaf, gitar! Rydyn ni'n plygio'r tanau ar y gitar sydd yn gwneud iddo ddirgrynu a creu sain. Eto mae'n bosib rhoi dim bys ar y tanau i leihau y tanau a newid traw y sain. Nesaf, drwm! Offeryn taro ydy drwm. Wrth i ni ei daro, mae'n dirgrynu. Gallwn ni daro yn ysgafn. Gallwn ni daro yn galad. Gallwn ni daro yn araf. Gallwn ni'n daro yn gyflym. Mae traw y drwm yn isel os yn taro'r canol fel hyn. Mae traw y drwm yn uchel os yn taro'r ochrau fel hyn. Mae gan pob offeryn nodau, rhai yn uchel a rhai yn isel. Dyma nodau'r piano. C, D, E, U, G, A, B. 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 C, D, E, U, G, A, B, C. Mae'r ochr yma'r piano gyda nodau uchel. Mae ochr arall y piano, sef y ochr yma, gyda nodau isel. Dydw i wedi dysgu ychydig o gam fflat yw piw ar y piano.